Rocky Acharji bo belai disturb khaika ano Rocky Acharji bo ano ja malmani bini sak musungtui khainani omahai rok bo chai to kha ge omahai klai bara tongnani phai obai kai Rompherejak Somprejanani nayo ke ba Rompherejak gobangma जों Nogo Kuthugo manu khachijak manu ang Jotono loginayo sabo ano support khainai ang takhono FIR khainani amtirok logirok eba jorarok maya Norok of Bukuk Juno Baksa Sino Baksa Sini Angki Mano Bini Mung Angka Susila Deborma Bokroksa Srangsadi News Channel Media Eba Reporter Tabuk Tabangka Abuno Sanatangi Tane Salni Hor Kuthugo Eba Hor Duitabo Rocky Acharji Mungi Koroksa Bunyi Bosani Wansa of Bukuk Juni Bara Nogo Habai Rompherejak Chaitoka Apru of Bukuk Jung Mokolmukti Kuplogi Yakung Romi Kulomi Saka Please Abahai Hamia Samukta Kalaje Please Ano Yakari Riti Adiki Request Club Pyogiriti Nei Kabi Sasuka Abun Yakulo Aroki Acharji Mungsa Khalia Pirgi Thapakya Hapono Ajra of Bukuk Susila Deborma Belek Kirizama Bagi Abuni next day Eba Pung Achuk Chartawa Henka Bini no Bara Yakari Alkabara Nogo Kari Thampakya Abagi Tabuk of Bukuk Susila Deborma Buka Duku Nangsagi Bini Bukani Kokte Kologi Joto Chini Tiprajwk no Kokasari Saka Please nor ano help khadi ang tabuk nor ni support chupachu nangu tini ang media khani se Bara Nogo habai Rompherejak nakya ang kahai kebama Tiprajwk Bara tone borok bese problem klai tongkhana bising abagi chini baksa Tiprajwk no hinkai tomang samang kono region kore Bara Nogo kotok sari theja robo jeng nogi tongu hinkai je thene boda ang kahai hamya samung khlaijak tona please abuna bujidi joto ani Tiprajwk ang nor ni support nangu of Bukuk ati kokasari saka so phadi of Bukuk tamkok saka bini full video nane saka nor kaise apps ni kok sanai te of Bukuk no support khane mo songke video ne share khane tapogdi hanki tabuk IPL nema logi no kabang opinion niwei kaham price bujiti mano lotus365.in te o jagawa kabang question tonaramdi who will win match or who will win toss omo high 50 plus question no opinion niwei kaham price bujiti mano lotus365.in no register kharite mandi rupees 365 bonus o jagaw thne rokha 10 million sepan kabang users tin rok o jagaw mannai 1 to 24 hours customer support और जगह क्रिकेट में करीब 200 प्लस क्वेश्चन नंदर अपने निवई कहम प्राइस बुझिति मनो नवाजुद्दीन सिद्दीकी उर्वशी रौतेला काजल अग्रवाल सुनील शेट्टी ते निहासर मसंग हाय कदर सेलिब्रिटी रक अब्रानी एम्बेसडर हिनके ब्रिटेम लिरि दं ताबुंग थांगै lotus365.in रजिस्टर खादि लिंक पिन खैजा कमेंट बॉक्स Rocky Acharji ke bo belai disturb khaika ano Rocky Acharji horogo basawoi duar fiog duar sakanga nai ang thui tongman jorawa disturb khaika tarpore duar fioga ang duar fiogoi kebangma somoi pore duar fiogoi boano ja malmani bini sak musungtui khainani omahai rok bo chai to kha ang kap kha yakung yak rom kha tofano boano yakarliya sopre sotang jeman mani satok pitok khai yakar dikha olokhe ang omo time hingake duita 30 rogo ungano gair pore omai ke mangno 3ta 3:30 bajikha bo ano sopre sotang khaimang olokhe ang bufuro fungaine ni 4ta bajikha ngane bas awai khar ka ke kharaya kono olowote kun jaga siprungmani jaga naikha erpore ani marirok dakti no borok bache sakang rakabai olokhe nihinoi sai kabuka tokonte ar Rocky Acharji bachayako borok no sai kabuka borokhe ano horotam saya nei sau hoito horo ang borok no jotono nihin kai chiri khangake borok nok khungsani bahan borok joto risom hai khigrok thangja borok ano mungsasukpan khai buthar kamu ang sana naiman ga haise Tiprajwk Agartalawo Korean bagai eba samungni bagai kebangma chini Tiprajwk bekar bara tongnani phayo ge omhai klai bara tongnani phai obai kai Rompherejak Somprejanani nayo ke ba Rompherejak kebangma जों Nogo Kuthugo manu khachijak manu sak saisung rok thuika hne proof koroi hanjago omhai keino thuibe khena hne ang kha khayo onga omhai rok ta ongthung ang Jotono loginayo sabo ano support khainai ang takhono FIR khainani amtirok logirok eba jorarok maya pa ani brain belaikino kam hanani tongplajak brain kam khayangni tongkha tini bai nokha salnei ongkha ang belai khaino
buka week unza burbul unza belakin kha khama sincha hai hingangke o Agartala doli o chini Tiprajwk rok Tiprasa rok tongoi samung khaini rok porinai rok bahai ke ungnai omon bagino mangkthi rok manna bara nogo tongai sabo sabo logirenai ang logi sanu bono tabuktam khainani nang Wansa baidi kisa Jotono no koyo ano sabo sabo Tiprasa rok logirenai ang kaisa koktuma thunai ingaisi kono mote khai obahai klaye borok saiba mano ang koktuma thunai hine to phano ang Tiprasa mukhang nukha hangainda agibo mukhang nukhai buthar khi di ni hinjak mani din tongo ta khai mukhang nugoida omtui Khaibai bang borok bara tong hangai omhai ro khayana da Tiprajwk bara tong hangai omhai khalai aboni yagola ang bara ro to furo te kisa buri rok dol samalai kha borok bahai bara tongo borok be kok salaite saimangkha borok ketal bara sejak kaisa tongo yangono progoti phaising malai mana buri rok no borok khangangka borok bomtino je jagawo bara tongna hin thangmani ma nok malik rok baino Rompherejak sopre khaijana nai te kungna jagawo bara sei ma phaike bai ni ano sau jokonte borok no ang ani kok khulok sakai borok ano sai roka jengkha borok sitongoi bachinani bai ni Tiprajwk khni rok ano sai ri ro hobo hingeke ang tabu omo ang simiya te kuni borok ungoi tongo Agartala wo bara tongnani phaiyi omo tam ma kok klai kha chin Tiprasa rok asakda phan khurei ingkha sabo sabo logirenai kicha logiri khangkai ang bo jiti thangnai tai chin Tiprasa bo bachi thangnai asuk no kok thambai